kĩsionĩ ya ũsapotiana ĩla kwĩna kyeva kĩsionĩ. Ĩĩ. Okay. Yu ĩvindanĩ yĩngĩ ũkatũtavya ĩ, mwasakũie kũkwaany'a nĩkĩ ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Ũmũnthĩ twĩneenanĩsya maũndũ ma ũtongoi. Na nĩnĩsĩ mũndũ Anthony nĩ mũndũ wa mũika, na andũ ma mũika yu nĩmaendee na ũsukuma mũno. 2027 yavika kwĩthĩa ve o vandũ meũtalĩla. Nĩngĩ nĩũtũtavya. No wĩsa ũtũtavya ĩ, 2027 ũenda ata o tiũka kũminũkĩlĩlya. Lakini ũmũnthĩ mũndũ aĩsa ũtw'ĩka mũtongoi, kĩndũ kĩmwe kĩla atongoi matavaw'a, we nĩwĩsĩ mathĩna ala andũ ma mũika mesĩlĩte. Nĩ kenda ĩla wĩnewa ũtongoi wathi vaya wĩthĩe andũ ma mũika nĩwamasettle, kana maiĩĩa ĩngĩ, kwĩtha kwĩna ĩla outcry ya andũ ma mũika ĩtĩ avathũle, tinengawa ĩ positions imwe nthĩnĩ wa silikalĩ, na nũndũ yu wĩvu mwanyanĩ ũsu wa andũ ma mũika. Kamba ũtũnenga mathĩna ala andũ ma mũika methĩĩtwe mayĩsĩla nthĩnĩ wa thayũ ũyũ. Thank you so much, host Caro. Kya mbee, o ndineenea maũndũ ma ũtongoi na youth na anarika nĩ kana challenges ila tũvĩtĩaa ithyĩ, sana sana ithyĩ andũ ma mũika, nĩ kwĩmbwa na kĩndũ kĩtawa o kwonw'a lĩngelea. Na sana sana ve syĩndũ ila twaĩle ũsisya in aspect ĩla tũsisya, twĩsisya ithyĩ ta anarika kana twĩsisya ithyĩ ta atongoi ala ma ũmũika. Nenda kũguzia kidogo challenge ila twĩsĩlaa ithyĩ ta anarika as we are growing up. Tũthiana andũ aingĩ kĩsionĩ, takwa yu, nenda ũtoka on a personal opinion. Tũthiana kĩsionĩ twanie twĩ andũ ma kawaida, twĩ na challenge ila syĩsĩlaa o anybody o kĩsionĩ kĩĩ kitũ. Na walilya myaka ya tene up to date, atongoi maitũ membĩte mayĩte kĩvĩla na basics, syĩndũ ila sya kawaida mawete aya, ambapo nĩ syĩw'ũ, malelũ, masivitalĩ, masukulu, distribution ya bursaries, ambapo isu no basics. Lakini ve challenges ila tũfaceaa na youth. Na silikalĩ yembwa yĩte tayari nũndũ wa tsunami ĩla yũkĩte ya the young generation. Nĩkyo wona twĩmbwĩtwe na ma challenges ta ala twakwatania mo. Kwa kuvĩ, Anthony, wĩtwĩa andũ ala akũũ, yĩla maybe mũndũ ũkwenda kũtw'ĩka MP kana MCA, asisya ve maũndũ ala ũsiasya nthĩnĩ wa society, noĩthĩa kweli na maũndũ asu onetha meovo, amũika mainasĩw'a nesa. That is the correct word. Twalilya oyu wasisya kĩla kyapenie June 2024. The young generation, the millennials and the Gen Zs, maokalile masisya mona country yo yitũ yendee va, yendee ata? Is it heading to the right direction? Okay. Because ĩndĩ nĩngothangaa kwasya nĩ kana nĩ kĩndũ kĩtũlasya ngoo ũkona mũsyai waku nda struggle kũsomethya kuma nursery mpaka primary mpaka secondary up to the colleges and universities. Na ĩla wamina, ndwĩthĩa silikalĩ ndĩkwĩa maũndũ ma employment, ndwĩthĩa silikalĩ ona asyai ala maitũ ĩla mate na vinya, masivitalĩ maikũthũkũma, ndwĩthĩa silikalĩ twĩvika vu issues concerning even syĩndũ ila itonya empower anarika, hakuna. Wasisya issues sya youth fund, yo yavikie va? Ala mabenefitiaa nĩ aaũ? Na ndwĩthĩe programs syo ti vange. Wasisya currently what is happening in our country today. Yes. We have seen a lot of empowerment ya women empowerment. What happens to the young people? Nĩkĩ na nĩmanengiwe tu, nĩngwĩw'a mena atwĩ ma mota na no ma youth nĩmeũnengawa tũmota. Tũmota is a good start, but what, wĩmaanisha mũndũ amina university akosa mota atwae? Ve issues ila syelosya. There is a digital economy which is happening today. There is a lot of mawĩa. The government yaĩle nĩ encourage entrepreneurs. These young people amwe in the universities, you have seen even o kijana wa juzi akĩte o system, na aka hack. Those are people who should have been makaetwa vakuvĩ, makethukĩĩw'e silikalĩ, na sana sana kĩndũ kĩĩ twĩkwĩta the digital economy. Na andũ maĩle ũsisya, there is the issue of forex trading, there is the issue of online writing, some of the concept. Namo anarika wakwa manamo ama engage, they know what they want. They have the ideas. Okay. Lakini they don't know even nũ ũla maĩle ũthi engage, nĩ kana mamũtavye, yoi twambĩlĩlye va. Because ĩ foundation yo nzeo, because system yitũ ya masomo ĩyokie ya improviwa kidogo nĩ His Excellency the late Kibaki, may his soul rest in peace. Lakini walilya yu, twĩmina ma university, ũkethĩa ko kwĩ mawĩa. Twĩ vinya ma university, vai vandũ tũtonya ũthi, tũkai tũkembwa twĩ encourage. Twĩ vinya ma university, ũkethĩa wĩkĩtaiwa makambuni mekĩte o retrench vandũ va kũandĩka. Twĩ vinya ma university, ũkethĩa ona wĩ na idea ya viasala, vai vandũ ũtonya ũthi ũkanengwe funding. Not unless ve mũndũ wĩsĩ mũnenange wĩ o vandũ ũtonya ũkũsupport. Okay, Anthony, tũisoka ĩtina nĩneew'a nĩwasya andũ ma mũika kĩndũ kya mbee makosete o mũndũ ũmanenga thingĩlĩa. I ideas me nasyo, lakini mayĩsĩ maĩlĩte kũtwaĩa ũũ. Kĩndũ kya kelĩ wasya, nĩmethĩa me experts. Ti kĩla mũndũ ũtonya ũtwaa kamota. Anyway, it is a good thing silikalĩ kwĩka kũthĩa nĩ ma empower andũ asu ma tũmota. Lakini wĩthĩaa yu ve ala asomu me mũsyĩ, na ĩthangũ ũmũnthĩ ndisoma, kwĩtw'ĩka andũ ma mũika oyu nĩmaĩlĩte kũthi nthĩnĩ wa TVETs. Vu ĩtinanga nĩtũnoonaa andũ kũthi, okay, syetawa course. Course ya kũtuma, course ya kũseũvya maybe kaviti, kana course ya kwĩsa ũseũvya ivĩla. Twonaa at that time nĩ kĩndũ kĩte kyaũ. Ti ta kĩndũ, yu ndithũkũma vu, ti ta naasoma nesa, nĩ ta navalũkile sukulu, of which, o yu twĩwa, isu nĩsyo syĩkũete mawĩa. Andũ ma mũika me universities nĩmasomie na mekũya mĩsyĩ, mena mavalũa, lakini maina mawĩa. O na isu nĩ issue ya unemployment. Lakini yu nĩsyoka vaa va TVET, na nĩngĩ ndinasya nĩngũsupport ĩthangũ yu, lakini the sense is, mũndũ ũsu wa university ĩ, ũkesa ũmũkwata, ũmũtwista ta ũmwĩe ĩ, wĩ ona mathangũ asu, amba ũthi any college ĩkũofa syĩtawa imanyĩsyo sya kĩũvundi. Yaani ndie mathangũ asu nasomie. Nzyoke kũũya, ngalike kwambĩĩa ũvundi wa ũseũvya ivĩla nĩ kenda nĩyĩandĩke. Nyie nalilya from my personal experience. Our generation, most of our time, twĩ masukulu, tũneaa twĩkĩe vitii. Twĩkĩe vitii mbwĩ. Twamina form 4, tũvĩte nesa. Twavĩta nesa, twĩ ma university. Na nĩ concept yaetetwe myaka ya tene. Na aingĩ twekĩe vitii. Na amwe twasoma. Lakini yu twalilya after twamina kũsoma ĩ, nĩthĩaa twĩ na papers, tũsomete white collar jobs na mawĩa maivo. Mwalilya each and every time wona companies are closing down. Wasisya most of the companies, wĩthĩa director nowe accountant, director nowe marketing manager, director almost no kwĩsa ũlika kwa ICT. There's a new system, they made, nĩketwa the new norm in town, whereby the high AI, artificial intelligence, it's doing most of the works today. Wasisya, there are softwares ila siendee na outsmart the white collar jobs. So ithyĩ ta anarika, kĩla twaĩle ũsisya na sirikali, kĩla yaĩle ũsisya nĩ issue ii sya skills, the TVETs. It's a very good idea because the skill ũtonya yandĩkĩa. Wathi ũka around na wasisya o vaa twilye, ve machine syĩ vaa, syĩmbwa ienda kwĩka ata, kwĩmbwa repaired. Wathi ũka every now and then, the president nũnaetie a very good idea ĩĩ ya affordable housing na mnyako. Ũkayũka practice mambo ma plumbing. You can easily walk and plumb. Wathi ũka o vaa ndũthi ũka in the next a kilometer or so, wĩthĩa kwĩ o kũndũ kũngĩ kwendee na ũseũvw'a malelũ. Wathi ũka o vaa, yani, this issue ya TVETs and skills nĩ kĩndũ ngwona it's a very good idea, na nĩ kĩndũ yaĩle emulatiwa, na sana sana ndwĩthĩa nayo masukulu yambĩa elesya andũ about kĩndũ kĩĩ twaetewe kya white collar job. Today is the government doing its work with the white collar jobs, nĩsema si sustainable. Yu twatw'ĩka issue ĩno ya unemployment yona mathĩna nũndũ ndwĩĩa mũndũ amwe kana kwĩa aminie university asyoke akasome imanyĩsyonĩ isu sya kĩũvundi. Number two, white collar jobs nĩyũkie na maũndũ ma scamming, a lot of scamming. Yes. Andũ me kũu TikTok, angĩ me WhatsApp, angĩ ona eũneenea verbally akakwĩa, "Nĩnĩw'ie wĩa wĩ vandũ fulani." Na wĩa ũsu nĩ kenda ũũkwate. Nĩwĩsĩ nĩ mũsomu, ete mathangũ, na ve ona tũ document tũngĩ tũkwĩtw'a, na plus a lot of money. Yu ĩthĩla, okay, corruption in Kenya yo vandũ ĩvikĩte we. Ti asya nĩ yĩ nthĩ, na ti asya yĩ ĩũlũ mũno, lakini ve vandũ ĩkete ũkũnwa. Na wĩthĩa mũndũ amwĩka nĩwakũnĩka nũndũ eĩtwe maybe ngili ta 200 anengwe wĩa. Ii ngili 200 nĩmũya nũndũ atena wĩa ĩ, eunya va? Does that mean Akenya kana andũ ma mũika taĩlĩte kwĩkala ĩndĩ yu? Nũndũ ndienda ũthi kũseũvya kaviti. Aya, onetha nĩ affordable housing, vu no vendeka asoli, architectures. Aya, twatw'ĩka yu nĩ empowerment ĩno ya DP Kindiki, yĩete andũ aa ma mota, ala maybe mena tũsaluni twoo, na tũndũ tũninangi tũninangi. Yu vu vai ya andũ ma mũika, vu nũndũ ndesĩ mathangũ na ĩla ngwenda wĩa vaa silikalĩnĩ, no nĩnengane kitu kidogo. Isu mawĩa ma kũya nza, nĩ scamming pia nĩkwĩtwa. Because when we, twĩla tũkũneena unemployment kwĩ ma youth, ndekũkenga vandũ vu na andũ asu navinĩe. Wawo. Navinĩe. Wawo. Ĩĩ. Wawo. Aya, kĩndũ kĩngĩ makete kwasya. Ekilya athi kwĩtya wĩa ndamina sukulu, akewa oke na experience ya 3 years. 3 years amini oyu. Ĩ experience nde nayo. The whole thing of unemployment na mathangũ ma andũ ma mũika vena mathĩna. That's true. Na yu we nũndũ we mũtongoi wa andũ ma mũika, nenda ũmanenge ũtao nũndũ no tũthũkũmie na no tĩĩe. No tĩĩe. Ĩĩ. E mũtumĩa rafiki yakwa. Ũkilasya twakomana akambĩa, "Kĩsoi, ngili ĩno ndineenaa vala yumie. Ĩĩ. Bora nũkwatĩte ngili." Nwĩmbo wendie waĩma wakwata ngili. Ĩĩ. Nwĩmbo wamũkie wai ovisinĩ waseũvya ngili. Nwĩmbo wamũkie na woya waseũvya kyaũ. O ngili. Kana ũkembwa wĩkie ũkora ũla ũngĩ, ĩĩ, na andũ meka ũkakwata kyaũ. Kũu no ti ndineenaa. Kĩla nendee na kũ encourage anarika nĩ kana kyambe. O nĩkalile o myaka o mĩini in the employment sector, nalika in the also private sector and in the business sector. Ĩĩ. It takes time. It takes time. Na kĩndũ kĩmwe twendae mbwa tũi discuss o tũendee in the due time. Nĩ yoi, apart from the papers, ĩĩ, what are we looking at? Ithyĩ ta sana sana andũ ma biashara. Kemwa nĩ employer. Ĩĩ. Yani, what am I looking at? Because nĩnonete, nĩnĩmbĩtwe nĩ in interactive session, I've been in the management section kidogo. Ĩĩ. Na wĩthĩa our expectations sana sana sya anarika atũ, tũsomie twavika a certain level. Our expectation in the job market, ithyĩ ourselves, yĩ very high. Ĩĩ. Tondũ saa ingĩ wĩkilya mwĩkie interview, wakũlya mũndũ ĩ, "Kwa ndavya your salary expectation." Akaquote kĩla twĩkwĩva senior management. Ĩĩ. Matesĩ the process ya kwĩsa achieve, ve process ĩla yaatĩawa. Yes. I've also seen the challenges imwe anarika maketie silenkana. You have the papers, lakini you don't have the discipline. Wanenge mũndũ oke wĩanĩ saa 2, akoka wĩanĩ saa 3. We have seen some challenges ũkethĩa mũndũ ũnoka mũnenge mbesa atwae vengi. Wavoa ngũĩ nĩwĩthĩa na altie documents. Yu waete another good point, eh? Nĩw'o nũwakwata ũwĩa, lakini o ũndũ ũkwĩkala ũwĩanĩ, yes, pia nĩkĩũtuma wĩthwa ũte na ũwĩa. Ĩĩ, na ĩkyo nĩ most of the people ala ngomanaa mo, ala mekwĩana. Ona wĩna papers, ũtena discipline, wĩmbwa challenge kĩnene tondũ vai mũndũ ũkwĩsa ũkũnenge wĩa ũtena discipline ya kwatĩĩa the norms sya society. Ĩĩ, so it's no part of life. Another thing there's what we anarika. It takes time. It takes time. Sometimes I've seen, tondũ no interact yao na directors across. I've seen directors complain so much. Ũkethĩa mũndũ nũyũ, nĩwamũnenga opportunity. Na akwata kavusyo kaini, kaũkũtemea, ndakũyĩa. Ndũtiwa kambuni ũseũvĩte almost myaka 10. Mũndũ nũkũtemee tondũ enda ambata level ĩla ũvikie. Labda wĩtwaa ũkakalĩ ũkĩa ũlangũ, enda ũtwaa kakalĩ, na enda esoma ne process. So kĩla nenda ũtavya anarika, it takes sometimes. Na with the right direction, with the right mentorship, I think no twĩsa kũwork. And I think we also need to challenge the government. Twalilya the population index ya Kenya, yendee na kuongeleka every now and then. Na our leaders vaa mokĩla all the time maketia ngewa malelũ, ngewa sivitalĩ, syĩndũ syayawa tũyĩana. Nĩyo myaka 5 o kũu malelũnĩ, ĩvinda ya makansalas, neew'a matisyaĩ, nakwata kĩvĩla ngate malelũ, nakwata. Anthony, you even today, tũtavye, our Kenyans. Wenda makasya ata? Nũndũ nĩw'o kweli masya lelũ wa kuma neeva mbaka va ngaminũkĩlĩlya. Mũkenda menda kwasasya ata nũndũ I concept ya ũtongoi twalilya out of the small experience onzĩa ĩsĩ kwa mbali. Na nĩona interest ya kwĩsa ĩmbwa mũtongoi in the near future kana o mĩtũkĩ kwendanĩ kwa Kristo. There is a lot enshrined in this thing kĩkwĩtwa leadership. Na no nginya twambe ĩka kĩndũ kĩtawa, matukũ aa tũketye operate na kĩndũ kĩtwa research. Twĩse research, country itũ status itũ vala ĩvikĩte, the population index, tũraise ya mbesa syana kwa mwaka, the recurrent expenditure ĩvikĩte va. Tũlilye ĩ, yo ma first world countries kana continents, ala mai in our status, vala twĩ ũmũnthĩ, yo what did they do? Mesa ũtwĩka first world. Has been a three world country. How are we going to reach? Tondũ nĩsĩ in the history. Nĩkyo wĩw'aa andũ angĩ masa, tũsiasya history na tũsomaa mavuku history kĩna tũ learn how things used to work. Things are not, no sienee kuimprove. Lakini the challenges that tũpitia in this world, they are more or the same. Na twambĩlĩlya vandũ, we have to get people on board and we need to get people ala me understand the changes ila syũkĩte. And the other thing we must say, we need to have a conversation about our employment system ya Kenya. Me, I have a problem mũndũ akasavu mpaka myaka 60. Because that is where nepotism yũkie yalikĩla. Tondũ ngetwe kũlya andũ nye ũyu nĩ o mũini. Nĩnandĩkwa nĩ mĩongo, twassume nandĩkwa nĩ myaka 30. Ndiũkauma nyũmba, ndiũkauma wĩanĩ nĩ myaka 60. Na ndiongelwa ĩngĩ ka bonus tũke, maketi ongelwa 65. Mũndũ ũsu takauma 65 mwana nĩwaendie primary, ai secondary, ai university, auma. Mũndũ ũsu, ala masomie makete mbo in senior position. Mayeveta, mũmanenge opportunity ya ũserve serikali, maitia maete mwanae. Yo andũ aa ma kawaida matena mũndũ ĩ, ũtonya ũmonelelye, kyu aweta kya corruption and nepotism. Twisaumĩlĩla va. And the country has to have this conversation. Resources itũmbanasya, ti taxes sitũ, syailembwa siishewa fairly kwa Kenya ala onthe, including in the labor market. Sana sana wĩa wa public service. In the private sector, they can have their own norms. Lakini syĩndũ ii tũketye kũ consolidate resources sitũ ithyonthe, because tax no ta mwethya. Waelewa? Kĩla mũndũ apulia taxes yake in different ways. There is direct and indirect taxes. Na twalilya vala ĩndĩ twendie ona walilya, ũkasisya ovu kwenyu karo around, wĩthĩa ngania ai senior position vandũ, aumĩla mwanae nĩwe ũtekie, ũtekie. Nĩkĩ? Nũndũ e timing. Because nye, honestly speaking, a normal person, wĩna laini ũtonya ũsukuma mũndũ, tondũ nĩwavikie, nawe wakoma na opportunity naku wenda kũ retire, na mwana ũyũ ĩ ana qualify, na anavikie ĩ, nĩwĩsĩ ndwema ũmũnenge. Na ĩ kĩndũ kyo normal, tondũ wanga ũngĩ kĩsũngũ kya charity begins at home. Lakini when it comes to matters concerning resources ii sya mwethe sya taxes, vainga wa charity begins at home. Nye, I believe kana every Kenyans to deserves to be employed in the public service. To tũyane ithyonthe. Lakini ndũkekĩa system ũnesa wĩthĩa ũtwambĩa. Na syana ii sitũ sya anarika, iyembwa iabsorbiwa. Ala matena mũndũ ũtonya ũmasukuma. Karo nĩ ũtavĩsa vaa, I meet people. Ũkethĩa ona mayĩsĩ kana ve wĩa in the public service. Because even the country, they don't have a resource center. How do we ensure tumba resource center wĩthĩe syana sitũ nasyo syoka vandũ no syamanya kwĩna labor market yo vandũ? Serikali itũ ndyaona ndĩmbwa ĩ na symposium whereby we can invite HR people. Vandũ aa maitũ mekombolokiwa, ameũtwawa nthĩ sya nza. We bring these people on the ground. How are we going to encourage our people? You know, okay, yu twĩ o vau nĩnona Zainabu nĩ director wa ikundi ya UN yosaa Kenya ĩkatwaa kũya. Yu one aisye, nũndũ wa scamming mbingĩ syendee vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ menda kwosa ii ovisi ila syĩ na kũu masyĩte vaa nthĩ ya Kenya. That's a very good idea. Ũketha ndũkaathawa wĩa, ũkewa ĩ, hizi pepa tunapeleka ofisi iko huku, sijui lipia nini, nini, nini. Ũkeawa yu, we mwene ĩtwae vau ovisinĩ isu, ũtavw'e kĩla kĩndũ. Na in case of anything happen wĩ kũya, they'll be held accountable. Yes. Okay. Tume vandũnĩ vau tũke kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa Ghost Paradise. Paradise, o tondũ twĩsĩ paradise nĩ kũndũ kũseo mũno mũno. Yes. Kũndũ kũseo pyũ. Na yu kũu kwĩna Ghost Paradise. Kĩla kĩmaanisha vena non-existence. Ũmũnthĩ ma county mena, nĩmaconvene ĩyo meeting, nĩ kenda maneenanĩsye kĩndũ kĩkwĩtwa e-procurement. Nũndũ wa kwĩthwa President William Ruto easya, nĩmaĩlĩte kwĩtha makĩka maũndũ in a digital way. Wandĩkani wa andũ nthĩnĩ wa makaunti. Number two, kwĩweta yu kĩndũ kĩĩ kya ghost kĩlikĩte, employees, kwĩ andũ maandĩkawa, maĩvawa mbesa, mate athũkũmi. Like, makĩtaa, tiyĩsĩ kana ma exist ya. They are ghost, ghost workers. Ehe, wako. Aya, ve ona sivitalĩ ingĩ wĩw'aa, sivitalĩ ũsu wĩvo. Na in fact, kwĩtw'ĩka sivitalĩ isu nĩsyo syĩkwoswa SHA. Isu syĩkũthũkũmĩthw'a. Syĩkũthũkũmĩthw'a. Yes. Ila tene ta maybe ngelekany'o nzeo ya sivitalĩ ũendee kũthũkũma, yu SHA ndĩũthũkũma. Lakini kwĩtw'ĩka ve ila sita exist ya ũtw'ĩka SHA nĩkwĩka ata, nĩkũthũkũma kũu. Kĩndũ kya katatũ, even capitation. Kwĩ amanyĩw'a ila mbesa syooka sya kũtetheesya andũ ma, kana amanyĩw'a sukulunĩ. Ve amanyĩw'a makwataa mbesa isu mata exist ya. Pia sukulu. Ũkethĩla kĩvwaũ nĩkĩĩ kyandĩkĩtwe sukulu, na kĩkonanw'a sukulu ĩsu ĩ ngalĩko ya, lakini ndũthi ũkavika o mwiso, sukulu ĩsu ndũkamĩthĩa. Na yu ĩkũlyo yĩthĩawa ĩ, ala me ũtũinĩ ũsu nĩmesĩ sukulu ĩsu yĩvo. Na ĩla mbesa syĩkwĩkwa sya capitation, sukulu ĩsu nũnengawe mbesa. Means, peona atongoi me nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na silikalĩ nene maendeesye maũndũ asu ma Ghost Paradise. Na yu ũseo ũla President William Ruto waisye, nĩ vekawe kĩndũ kĩkĩtwa e-procurement. Wĩthĩe maũndũ nĩmathi electronically. Ndũkesya masini ĩĩ nĩyonea mũndũ, although no nĩsĩ ĩsoperatiwa no mũndũ. No mũndũ, yes. Ĩla andũ meũnengwa contract sya silikalĩ, ũkethĩa yu nyie ndimanya no yanengwa yĩva, kana ala manengwa nĩ aaũ. Nũndũ kĩndũ kĩu kĩkũnwa in an electronic way. Yu ĩkũlyo yakwa yĩkũlya, pena magavana meũleana nakĩ, makasya tĩyũkyenda. Kwanza tĩyũkyenda, na nthĩ tĩyũkyenda na president. Nawe president aisye, wona waemanwa na e-procurement, toka kwa kazi. Ĩnũka, ũkekale mũsyĩ. Woni waku nĩ wĩva? Ve kĩndũ twethukĩĩasya myaka ya tene yetawa siasa mbaya, maisha mbaya. Na siasa ĩkalaa in a vacuum. Siasa nĩ maũndũ na ũteti na ũtongoi. Na kĩla nendee na ũweta Kenya yitũ. O ndiũtavya Karo nĩ, ona nĩmbwaa na interest ya kĩsiasa nĩ kana o ndisisya experience ya syĩndũ isu sya kĩsiasa nĩ kana challenges ila twĩ nasyo, Kenyans nomo matonya ũsolve. Nũndũ wa kũelect good leaders. Na nalilya, no twĩw'e complaints about the system ila siendee sietetwe sya e-procurement. And they have been there anyway, we know. Labda nĩndĩ syũkie in public domain. But syĩndũ isu simekiwa decision. I think our constitution yaĩle ũfollowiwa to the letter. Because the president nũelectiawa na andũ, arepresent andũ. Na electitwe na andũ, anengetwe mandate ya safeguard interest ya Kenya onthe. Lakini ĩla safeguard interest ya Kenya onthe, wewe wa governor, o mai complain kana mailea, there must be something which is in it. Na nyie nĩngothangaa kwĩsilya kĩndũ ĩla twasasya thinking outside the box, because I'm a critical thinker. The question nĩ, atongoi nĩmeetiwe, because in their kĩlĩo kyoo nĩ atongoi in their own aspect. Mekalw'e nthĩ, membwe na conversation. Because Kenya ĩsu ya kwonw'a mwelekeo president yathelile ĩla katiba ka 2010 kaetiwe. Na Akenya maitũ mainesa elewa kana we are in a new dispensation. Ĩvinda ya president kusema twĩsĩle vaa nĩyavĩtiwe nĩ wakati. Na twĩ asu ndimũtũnge ĩtina vaa 2024 June. Yayo the same case. The finance bill was brought forward. Na Akenya malea. Tondũ measya mayaa involviwa. The Kenyans should be asked. Na atongoi ala representatives moo maĩle maikũlw'a in every decision ĩkũinvolve andũ moo. Tondũ kĩla nambĩte ũmanya nĩ kana words on the street are there. Na ithyĩ twĩ o vaa, twĩ o na no twele, no twene. Some of the system ila syĩkwetwe, the e-commerce and some of these things, nĩ sya ũcontrol o andũ amwe, o mabenefit at some point or the other. Na imwe nĩ sya ũcentralize some of the system, wĩthĩe ona resources imwe sivika vano on the grassroot, sisovikia ananchi. Okay. Me, I don't have a problem with e-commerce. Because the world, the future is digital. But the question is, are we ready for the e-commerce system? Is Kenya ready? Now, kwoou vau, kwanana nũndũ watũelesya, magavana kana counties, kana ase counties kwa ũkuvĩ, syĩleana na e-procurement ĩno, nĩ kwĩthĩwa mainekonw'a kĩkalonĩ kĩla kĩnekalilwe nthĩ nĩ president. Yes. Na kwasya kana makaunti maĩlĩte kũatĩĩa e-procurement. That's what I'm saying. There is this Article 10 ya the Kenyan Constitution. There must be public participation kwa syĩndũ ila syĩũkonanw'a na syĩndũ sya andũ. Nĩwaelewa? Kĩla ngwasya ĩ, I don't have a problem with e-commerce. But ila syĩkĩtwe, syo syai, So ii tũendee na kũĩva sya eCitizen. We are having challenges. We have seen cases, no twonete makasetinĩ, no twonete mitandaoni, mũyasya vaitwĩkana kana ve mbesa sitũ o syo kũndũ siteũsyoka kwĩ ananchi. Nũndũ twĩmbĩte na such challenges, any leader ena right ya kũoppose. Na emaĩle kwĩtwa makaconsultiwa because they were elected, o take ndi waelectiwe ta ndeve ĩsu. Na nje nĩneenete kĩĩ ta mũtongoi, na ndiũka ndineena tena ta Mũkenya. Nĩnĩthiũkangaa Kenya ĩno. Na wathiũka ve kũndũ wĩthĩaa ona internet hakuna. Ve kũndũ wendaa ũkethĩa Safaricom line Kenya ĩno hakuna. The question ni, is Kenya ready for the e-system twende? Is Kenya ready for those things? Because I feel ĩtũsembie mũno. We need to move at a process, at a process, at a process. We are a third world country. To anticipate, we are dreaming too big. Tũkakĩta ũmĩĩsya Akenya. We need to move with our pace. To waw'o? Ĩĩ, nyie nenda kũfit in vala nĩ at the moment. Nũkũfeel e-procurement nĩ nzeo? Nĩ nzĩa nzeo ya kũete transparency? Yes. Nĩ nzeo. Nĩ nzĩa nzeo ya kũete transparency. Okay. Lakini e-system ĩ ĩkaoperatiwa no andũ. Before that thing is set, no nginya andũ ala the decision, the policy makers, onekana the political wing, experts should get involved from the grassroots to the national government. Okay. Yes, twikekie syĩndũ itu syĩtaa cartel, syovo, na nenge asyovo. Syovo. Wĩthĩo syĩndũ ĩ, ona imwe sivo, no iwetawa. Wĩthĩe syĩndũ syambĩo flow kwa wananchi. Because fight ĩla twaĩle tũi fight, na ĩla twembwe na ifight titũ ta anarika, nĩ syĩndũ sitũ ivikĩe andũ maitũ. Tũikwenda kaũsu. Ve ĩvinda ya Kibaki kũyĩ e-system. But I was telling people, Kibaki ndoka naĩ primary school, naĩ noonie syĩndũ siikũnĩka nesa. Vate e-citizen. Vate the e-procurement. What we are looking, if the e-commerce nĩ kũ-improve the systems ya country with the right procedure, we will support this thing. Lakini no nginya twĩtĩkĩlane kana country itũ kwĩ syĩndũ isu syĩtawa cartels. Yo syĩndũ ii ila syĩkwĩkĩwa ĩ, ve andũ me kũũya Garsen, kũndũ twendaa. Kwĩ kũndũ kwĩtawa Gede in the middle of nowhere. Enda Turkana kũũya, wĩthĩaa syana ona sina masukulu. Will those people get the resources ila syũ deserve? Okay. Kwoou watw'a e-procurement nĩ nzeo, lakini kwĩ isio ila siũvathalwa nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu nũndũ wa kwĩthĩwa maũndũ ma mĩtandao me mavalũku. Tũlĩ ngalĩkonĩ ya YouTube twose mawoni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, endeea na ũtũma woni waku nambanĩ ya 23915. Mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Charles Mũtũa easya eloele kumĩte Isiolo. Raymond Kioko aasya e Masakũ, na ũngĩ Simon Mũtũa aasya Mombasa. Maggie easya e o vaa Machakos Town. Nake Raymond easya ĩ, Anthony, make sure after occupying that seat, you as well do what you're talking about. Usipotee tukikuchagua. Wewe Raymond, no twĩsa kũka kũu tũtavye, wenda mũndũ Anthony eke ata na kĩvĩla kĩva kĩu we? We. Anyway, tendee na ũsonga na mbee, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ mũvea nĩ kwĩthwa wendee na ũtambany'a naitũ. Ũneenany'a witũ nĩ wa amũika tavikĩa vava procurement, na ĩndĩ Anthony tĩsyokethya o kwaku. Teka yona kĩu kya procurement, tũsyoke maũndũ ma ũlũsani. Gachagua ĩyo e kanisanĩ wa PCEA, I don't know where, aisye, President William Ruto nĩwe number one kũendeesya ũlũsani. Nũndũ wa kwĩthĩwa ona we Gachagua nĩwĩsĩ, nĩwaongie ambunge. Ndisyamongie na ĩvindanĩ ya impeachment. I stand to be corrected. Na asya maũndũ ala President William Ruto ũkwĩka maikwĩtĩkĩlana na ũneeni wake wa kana enda kũ fight corruption. Na ĩngĩ kĩĩ kya SHA ĩ, ndaisye kana maũndũ aa ma procurement enda kũsisya ĩ, sivitalĩ ila sikatisye kũ fail kana syĩ na ũlũsani kana andũ ala maendeesye ũlũsani nĩ aaũ. Aha. O twĩsĩ, Aden Duale ve sivitalĩ wongamisye na asya isu, yu SHA ndĩkathũkũma kana amaũngamya nũndũ wa kwĩthĩwa me na ũlũsani. Yu ĩkũlyo yakwa ya ũmũnthĩ yĩkũlasya, nĩw'o kwa kweli ndeto sya President William Ruto kwa na Gachagua iikũendany'a na maũndũ ala ũkwĩka ma kũkitana na ũlũsani? Kya mbee, Madam Carol, Ngwĩ am a critical thinker. Na nĩũlye vaa nũngamĩte ta youth leader na Mũkenya. Na twasisya, His Excellency President Ruto, kuma ĩla watw'ĩkie president witũ, andũ aingĩ ma believe in him na foundation yake, andũ aingĩ maũngamanie nayo. Nyie nĩ ũmwe o mbene vaa. Na Akenya aingĩ mamũkũnĩie kura. Na watũpromisie heaven. Lakini ĩla wanengiwe kĩvĩla, syĩndũ mbingĩ syavĩndũkie. Kĩla twa expectia, kĩla watũpromisĩie, syĩndũ mbingĩ ndaa achieve. Ve o vala ũvikĩte, tũikũlea. Ve o vala ũkũnĩte o syĩndũ nesa, tũikũlea. Lakini ve syĩndũ ila ũkũnĩte naĩ, ambapo ithyĩ ta Akenya, ithyĩ ta anarika, we have a problem with. Kĩla maketye kũeta ma TV-nĩ na kĩla kĩ on the ground nĩ syĩndũ ilĩ different. Kya kelĩ nĩ kana twalilya His Excellency Gachagua na President Ruto na andũ me kĩndũ kĩmwe. E president nake e vice president. Na saa ingĩ wethĩa mũndũ me o kĩndũnĩ maivanga vamwe no membwaa mesĩ syĩndũ indi ikũnawa. Na ndinaweta na kũtw'a, lakini kĩla Gachagua ũkũweta na kĩla twonete myaka ĩsu ĩtatũ sikũtiana na ũw'o. Twĩtĩkĩlane kana tũleane. Ĩĩ. No twendeew'e na kũmũtetea. Ĩĩ, lakini, you see, ũtongoi no tondũ ũmwe mũsyĩ kwakwa. Naema ony'a kĩveti kyakwa na syana mwelekeo, vakavoa ngũĩ, no twĩthĩe mũsyĩ ũvĩe. Na the leadership has start from the top. Na ndũkombĩa kĩveti kyakwa kĩkunie syĩndũ naĩ, ndeĩvo ninyie nĩ head. Okay. Ĩĩ. Kũu twalilya kĩla Gachagua ũkwasya, o siasa syĩvo, no twaĩle ũsisya ĩyo history for the last 2 or 3 years. Kenya yo yĩmbĩtwe ĩvw'ana ata? Was it a good country? No. Were the things we were promised, were they achieved? No. Okay, President William Ruto aisye, no, yu nũkũsyoka maũndũ aa mekwĩtwa ma empowerment programs. Eka yu aa maendeewe nĩ DP Kindiki. Nũkũlika we ta president. Ameke we ta president in the grassroots, kana kũũya ndũanĩ. Nĩ kenda wĩthĩe yu kĩla wathaa andũ nĩmambĩĩa ũkyona. Kotetha akĩtĩte o buy time. Wĩthĩe kĩu namwathie no ngwĩsa kwĩka. Kana no nĩsyo vyo no ĩvinda ya president kwĩsa ũthũkũma. Ĩvinda yĩvo kweli wasisya. According to president, no kwĩtha avangie kalenda kake akasya, yu ngambĩĩa vana na vana na ĩvinda. In fact, we mwene asya ĩvinda ya ũsakũani kana ũteti yĩ vaasa piũ. Yeah, yĩ vaasa ata na siasa syambĩĩe sya 2027. Tita ithe tambĩĩie tene. Ĩĩ, andũ ĩmambĩĩie. Twĩtĩkĩlane kana tũleane nĩ kana a lot of people believed in President Ruto, me included. And we supported him. Na sana sana wethukĩsya manifesto yake. Na ti we weka, a lot of leaders in our country, including the governor, including the MPs, including our MCAs, including the senators and women representative. Lakini majority ala twamanenge kĩvĩla, kĩla matũpromisĩie, tikyo tweethĩanĩe nakyo. Na nalilya Kenya vala ĩvikie, i ndia syendee na ũthela kĩsionĩ. Mbisa ĩla na wĩa ndia nĩyakwie. Nĩnakwie. Na nĩmeie ithyĩ ma mũika mĩini, the millennials and the Gen Zs, ĩvinda nĩyambĩĩie ũvika twambĩe ũtavya andũ ũkweli. Because nĩtwasomethiw'e. Na no nginya twambĩe ũguide asyai ala maitũ. Tũmatavye ũkweli. This is what we are looking at in leadership. Na kĩngĩ, during ũteti, nalika yu iatũnĩ sya mũteti. Nĩ kana sometimes this thing we are calling manifesto, what we are going to do to the people, it is something yaetiwe ya kũentice andũ during ĩla twĩte kĩvĩla. Lakini labda walika vo, ndyaavalika, na nĩ wendi wakwa nĩlika, nĩ kana nĩmanye what happens. Because today wasisya Kenya yitũ, it is not a country ya kũnenge andũ manifesto. Because katiba ka 2010 nĩkanenganie direction. Ĩndĩ Kenya should be governed. Thank you. Eka tũtilĩle pau. No sema woni ngalĩkonĩ ya Facebook. Okay. Vave mũndũ ũkwĩtwa Kalondu ve kũlyo kwenda au ũmũsũngĩe. Nĩ kenda tamba kwosa, nĩ kenda tĩsyoke ũneeninĩ wa ngwatanĩo, na nĩwe wa mwiso, ngwatanĩo ya President William Ruto na Raila Odinga. Ngalĩkonĩ ya Facebook, Mũtukũ Katike easya e mwingĩ thithanĩ. Asandi. Kalondu Kamanza following. Na ĩndĩ akũlya ĩ, Kalondu yu wa Kamanza. About youth employment and empowerment, I concur with Anthony Kisoi. But I have a question for you. Nĩweew'a ũyasya nũkenda ũtw'ĩka mũtongoi. Tiw'o? Nũndũ wasya nũkenda kwĩtha ũtongoinĩ ĩvindanĩ yũkĩte. Lakini andũ measya ĩ, amũika ala me nthĩnĩ wa ũtongoi mena kiburi. Nũũtũsũngĩa. Nũũsũngĩa Kalondu. Mwalimu Priority easya, e-governance is the way to go if the systems are well encrypted and secured. Otherwise, it will be another platform for swindling resources for mwananchi. Yes. All right? Asya ketha vena kyaũ, well encryption and security. Kalondu Kamanza. Kalondu kau wangũlya ka Mũmbũnĩ nũkũtũtavya, na nĩtĩendete vo. Hold on kidogo. Urban Settler easya, go for it. Na Joseph Musembi akwĩte all the best and best of luck. Sũngĩa Kalondu. Easya ĩ, anarika ala me ũtongoinĩ mena kiburi. Na maybe kĩu nĩkyo kĩtumi kĩũtuma atumĩa kana andũ measya atĩ, "Mũnenga akambĩĩa ngathĩĩo." Ũkethĩla twakomana nake evinga io, twĩenda ũmwĩa ĩ, ve sukulu ũte na soka, nde na saa isu. Madam Caro, nĩenda ũneena out of experience. Na ve kĩndũ ndanesa kũtavya. Ĩvinda yu labda no ngũtavya tũsongete. No nĩ engagĩte ananchi na maũndũ ma ũtongoi for quite some time. Close to almost myaka 3, 4. Na sometimes point of information. Ũkĩmbwa wĩ informed kwa andũ saa ingĩ nĩmonaa ta kiburi. That is one thing I've noticed. Okay. Kwĩmbwa wĩ exposed kwa andũ angĩ nĩmonaa ta kiburi. Na ve kĩndũ kĩtawa character. In Kenya, in politics ya Kenya, andũ ĩmatheeaa to a point ũkethĩa ĩmavitha characters syoo sya boldness na firmness. Ũkethĩa ndwĩtya kĩvĩla, ona vandũ waĩle asya no, ndũweta no. Nĩw'o. Na vandũ waĩle asya yes, yes, ndũasya yes. Na kwangĩ, andũ monaa ta kiburi. In Kenya tũvikie weethĩa atongoi ala angĩ medeal na kĩndũ kĩtawa populism politics. Tila siasa sya wingĩ, ngũtanĩthye, nĩmũtanĩthye twĩ aingĩ, lakini twĩkũtavya andũ ukweli. Na ukweli, ĩla wamatavya mayona ta kyaũ? Ta kiburi. Ta kiburi, ĩĩ. Vu nĩneena ta mũteti. Yu nenda ũneena ta mũndũ elected. Ala elected namo, what changes? Kĩla kĩvĩndũkaa nĩ kyaũ? Nja electiwa, lakini nĩ engagĩte atongoi elected. What changes after ma electiwa? Expectation sya electorate, sya akũni ma kura kwa atongoi syĩmbĩte syũlũ mũno vyũ. Na ũtetinĩ wakwa, nĩ naelimiza andũ. It is not about manifesto. It is about kũelesya andũ kĩndũ kĩtawa civic education. Karo twakomana nĩ naku. Ũmũnthĩ nĩ mũtongoi. Na nĩũtavĩw'a out of experience and probably something you have experienced. Even in your level right now, wĩ presenter va. Ĩnĩsĩ in the community vaya kwa mũndũ wa kawaida akomana naku. Ama akwona TV-nĩ Karo, aona Karo, nakomana nake aile amba ũmanthie o kĩndũ. We yu, because wĩ mũtongoi in your own way. Kĩtai nĩ kwa ala elected. Na sana sana ve ma areas, ndiũweta. Wĩthĩa atongoi ona mayũka kĩsionĩ, nakyo kĩketye kũtuma andũ asu Maicategoriziwa ta kĩburi. Yu kĩu kĩtuma ngũkũlya ĩkũlyo mũndũ wakũlya vaa. Charles Kamete akũlĩtye ĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa mũndũ anengwa kĩvĩla wĩthĩa ew'a ta wĩ ti part of vaa mamũnengie, kana maybe eona kĩla naathanĩte and the silikalĩ ĩla yĩvo, kĩu ti ta nĩtonya ũmanenga, kana nĩ kyaũ kĩtumaa mũndũ a feel yu we ti ta ũndũ ũmwe na andũ ala angĩ? Yu nĩ ĩkũlyo ndonya ũnengane tu, just a suggestion kana a proposal, tondũ ndyaelectiwa. But no nĩtavye o andũ o kidogo, tondũ no nĩlikanĩte na ũteti. Generally. Generally. Nalilya Kenya yitũ, the cost of election is very high. Very high. Expectation ya Kenya kwa atongoi moo ĩũlũ mũno. Na nalilya, what changes? What changes? Onakwa ĩkũlyo yu no nenda ũkũlya. Keka no nĩkwate kĩvĩla nĩ kana nĩmanye what changes. Lakini nalilya right from kũweta ĩ expectations syo high. For example, nũnenga kĩndũ kenda tĩlike nthĩnĩ wa ĩkũlyo ya mwiso, masaa nĩmasembete. Ũmũnthĩ mũsyai nĩkwenda kwĩa syana, mwavĩta mũtiani, we, ngakũũĩa mũvĩla, naku ngakũũĩa ndoli ĩla ĩneenaa, naku ngakwĩkona, ngamũtwaa kũũ na kũũ na kũũ. But then, wekala nthĩ wasisya the budget. Ona ii syana ndwenda yĩsa ũkwĩa, "Daddy, tulifanya, tukafanya." Kaũndũ kanzũngĩe. Nũndũ watwela wĩtwĩka Answer ya mbee nĩ His Excellency Raila Amolo Odinga. Twimbĩte nake harakatinĩ ya kũkitĩa rights sya ananchi. Kwa position twasye. Kwa position, nĩ position yake. Na His Excellency Raila Amolo Odinga, for some of us, ala twimbĩtwe na interest sya kĩsio, na sana sana kĩndũ kya human rights na haki ya ananchi, ve role ĩla critical wa playie. Nĩ vala, nĩ kana Kenya ĩvike vala ĩvikĩte. Na kĩĩ kĩnapenie mesembwa na pact na His Excellency the President. Kwakwa, ndiweta ta mwanarika, ithyĩ nĩtweew'aa tũkoseie mũno. Tondũ kuma opposition kũlika silikalĩnĩ. Kuma opposition kũlika silikalĩnĩ. Na twalilya, yoĩ, ithyĩ anarika, twokitĩa haki. Twokitĩa haki. What we were looking nĩ haki. Na all the syĩndũ ila twatenganie, syonthe nĩ sya throw under the bus. There's nothing the president did. Okie, a suspend ma ministers, mawaziri. Na aekala ngo kidogo na aeka ata, amatũngĩa. Na kyu, nyie yu ndineena my perspective as a young person. Nĩ kana vu tweewie twakoseiwe mũno ithyĩ ta anarika. Ĩsu nĩ perspective ya mbee. Perspective ya kelĩ, ndineena ta mwanabiashara. Impact ya kĩndũ kĩla twaendeesye kwa andũ ma biashara. Impact ya unity ya nthĩ kwa Akenya. The impact ĩla ya play close to myei 3, 4, 5. Pai. Noona ithyĩ tũsyaisye ta asu ana biashara, vayaĩ ũndũ ũngĩ waĩ ũtonya ũtonyeka. Kwoou ve role ĩla wa playie positively na ve ĩla role wa playie negatively. Negatively. Yes. Wow. Thank you. Tũiminũkĩlĩlya, eka nosoma woni nĩ kenda tũmine. J Mtu akwĩtye, "The fact is, nothing is working in government, and again, let Kisoi know UDA is a bad omen." Vu vangĩ ndiũsomea, nĩwĩsa ũsomea saa ingĩ. Okay. Ve ũngĩ waĩtye, "Jerita Mutinda, keep on Keep on going, Mheshimiwa Kisoi. We, embracing youth leadership, mwalimu priority, aĩtye a very healthy, informative engagement with a. Kwa, ĩndĩ kwamba ũtũtavya tũtanamba ũsonga, nĩ kenda ngaũsomea syonthe. Kĩvĩla kwa kwenda kya wapi? Ĩndĩ nĩwetie masyĩtwa nĩ Anthony Kyalo. Ĩĩ. Kisoi. Ĩĩ. Numĩte Mumbuni North. Yes. Na our area member of county assembly, His Excellency ka Mheshimiwa Kavuu Saul, nĩwatũtiĩte mwaka wa 20. Kwa kuvĩ ndũtwĩe wenda kĩu. 2023. Mumbuni North. Na nĩ katĩ wa ateti ala membwa mayĩtya kĩvĩla kya Mumbuni North. Ĩĩ. November 27th. Nũkĩte na kyama kya mbaĩ, ĩĩ, kyama kya Wiper. Wow. Yu ĩtama na, you know, nĩ kusema, J Mtu aĩtye, the fact is nothing is working in government, and again, let Kisoi know UDA is a bad omen. He is vying under Wiper ticket, and that the way to get, to go. Let him count my vote. We, aya. A very healthy, informative engagement with incoming Mumbuni North MCA. All the best anyway. Thank you. Na ĩndĩ mekwĩa, being confident and knowledgeable isn't pride. Wow. Anthony is an example of how skills can develop a person to greatness. The future is luminous, the future is promising to the youth. Na ĩndĩ isu ingĩ tu tũnasoma. Lakini Joseph Muzembi aĩtye, Carol, this thing called manifesto during campaign period should die forever, and even it never works and makes electorates lose trust in someone once elected. Ya mwiso, ya mwiso. Ake, kau tũtinasoma. Kisoi is someone I believe in. Mumbuni North, we will be in safe hands. Wewe, Peter. Anyway, thank you so much. Thank you, Carol. Eka ngũtũngĩe mũvea. Na nengĩ nĩkwĩa all the best. Thank you. Thank you, thank you. Ũkwatĩte kĩvĩla ĩ, twa w'o ũseo. Nĩ waw'o. Na nengĩ Ngai ndaũtetheesye mũno, ũkwate kĩla wendaa. May he fulfill the desires of your hearts. Amen, amen. Mũsyaĩĩsya mwendwa, kwaku nĩna mũvea mũnene nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV na kũsakũa kwĩloela kĩlungu kya Amũka. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Na nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa tambany'a naitũ kuma vilinginĩ wa maũvoo, twalika twasisya mathangũ, na yu nĩtwenea Amũka kwa kwĩthĩwa na ũneenany'a na mũndũi Anthony Kisoi. Na ĩndĩ nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.